رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي يا رسول الله من الرحمن في يا رسول الله أنت لها يا طبيبي يا دواء علتي يا رسول الله من عليك فاسأل الرحمن في يا رسول الله أنت لها يا غياثي في قضاء حاجتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في يا رسول الله أنت لها أنت باب الله والقبلة يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن يا رسول الله أنت لها أنت قائدنا إلى الحضرة يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن يا الله انظرنا والحاضرين واعطنا الحسنى بعافيتي يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن كل يوم نرتجي فرجا رب عجل منك بالفرج يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن فجزاك الله خير جزاء يا منير الكون بالبلد يا رسول الله سلام عليك فاسأل الرحمن في حاجتي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an jama'ana Allahur Rahman. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala adnan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du, dalam kesempatan yang berbahagia dan mulia pada malam ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam ini kita telah mendapat taufik dan hidayah dari Allah sehingga kita dapat bertemu dan berkumpul di tempat ini dalam acara rutin kita. Salawat dan salam juga moga-moga tercurah dan terlimpah kepada Rasulullah yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia ini untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Hidayatus Salikin halaman 226. Faidatun, satu kegunaan. Tiada menghilangkan akan juhud itu, sebab ia mengambil daripada dunia duit, benih, beres, sama sekira-kira hajatnya. Parlo makan lawan duit setahun berapa habis benih. Yang tiada daripadanya pasti makan bayi lanja duit. Kada menghilangkan juhud. Seperti makanan kada kawa kada pasti, dan pakaian pasti, bapakaian babaju batapi, dan tempat kediaman rumah pasti. Sekira-kira hajat perlu kada kawa kada berumah, nabi gen berumah. Baiti jannati janabi, rumahku tu surgaku, kaya pang beribadah sembahyang, kehujanan kepanasan kada bisi rumah. Pada Nabi Isa hanang sanggup kada bisi rumah, di mana mengantok berabah sidin bebental batu, bisi cangkir kada hendak minum mahadangi hujan aja. Baya hujan hanya rebangang Nabi Isa aja, nang paling miskin manusia
di muka bumi. Kadakawa kita kada berduit, kada bebenih, kada beberes, kada bisi rumah, kadakawa parlo. Adapun makannya pada sehari semalam itu berapa makan sehari semalam parlo bares bemasak. Maka kata Imam Ghazali, fa'aqalluhu nisfu ritlin wa awsatuhu ritlun wa a'lahu muddun wa ziyadatu alaihi tubtilu rutbataz zuhdi. Artinya maka sekurang-kurang paling sedikit makan, paling sedikit makan pada sehari semalam itu 24 jam. Setengah ritlun, setengah ritil. Takaran ritil ini tahalus pada mod 7 liter, mod 7 ons setengah, mau ditimbangi timbangan kita kilo ini samot 7 ons setengah, munnya selitar 9 unan. Jadi selitar itu lebih sekilo, selitar 9 un, kurang pada sekilo kayak itu, selitar 9 un, jadi sekilo lebih pada selitar 9 un, semot 7 un setengah, seritil ini kurang lebih 6 unan, 6 un seritil. Seharianan semalaman setengah ritil 3 un beres seharianan semalaman. Kadakawa kita dah nanti angkat karung benih 4 balik makan seharianan semalaman 3 un beres. Iwaknya hanya kita 3 un. Kadakawa dah kita nang diangkat karung beres, karung benih nang diangkat di pehumaan kadakawa 3 on beres seharianan semalaman nang diangkat karung benih. Iwaknya hanya kita 3 on dakawan ini. Dan pertengahannya makan itu 1 ritil 6 unan. 6 un nih bilang kadakawa juga kita 24 jam 3 kali makan. Bilang iwaknya hanya 6 un. Dan yang ke atasnya itu 1 mut 7 un setengah semut. Yaitu nangaran samot 1/4 gantang fitrah kita 3 liter samok susu, 3 liter samok susu bagi 4. Nah, 1/4-nya itu seharian semalaman. Kadakawa masih kelaparan juga lagi tambah ya mangkat karung benih. Dan yang lebih daripada demikian itu membatalkan akan martabat zuhud pada makanan sekira-kira sehari semalaman. Mun kadakawa terpaksa ditambahin mun kadakawa kada naik benih ke rumah. Adapun martabat zuhud dengan sekira-kira dibangsakan pada tiap-tiap zaman, tiap-tiap masa, maka yaitu yang terutama ia makan sekira-kira menghilangkan lapar, hilang lapar, stop lapar, makan pulang. Amang kadang bawa nasi ke pehumaan dikira-kira sedang makan sekira jangan lapar sampai jam 12. Pada ketika itu juga hilang lapar. Maka apabila kenyang ia pada ketika pagi-pagi maka tiada ditaruhnya, tiada disimpannya akan sesuatu makanan yang lebih daripada itu bagi makan pada petang-petang. Berapa makan pagi itu juga menyimpan gasan kemarian petang. Dan jika dapat ia makan pada petang-petang maka tiada ditaruhnya, kada disimpannya akan sesuatu yang lebih daripada makannya itu pada pagi-pagi. Jadi menyimpan makanan gasan pagi nangka kaya makan besokan, menyimpan gasan makan besokan nangka kaya makan kamarian. Ada kita beres bila menggiling, bila hendak cukup sekali menggiling tuh sebulan. Ini model nang bacari tunggal kalian tukar mayo gesan kemarian ini isok bahasa tukar pulang beres. Ada kita kadang nang menukar bakarong aja digiling sekali menggiling 10 balik, 6 balik ke 7 balik ke mayo sebulanan siap sudah. Dan martabat yang pertengahan bahwa ia menaruh alias menyimpan akan sesuatu bagi yang dimakannya itu sekira-kira mencukupi sebulan. Nah ya ini nang kita menggiling talalu rancak menggiling lapah juga sehitungan mayu sebulan menggiling dak jaka 3 balik sebulan. Nah sekali aja sebulan menggiling tiap minggu lapah uyuh or manunti pabrik tiap minggu mencukupi sebulan hingga 40 hari sampai 40 hari mayu.
dan martabat yang sekurang-kurang daripada zuhud itu bahwa ia menaruh atau menyimpan suatu daripada makanan itu sekira-kira mencukupi setahun, cukup makan setahun, menyimpan itu sekurang-kurang sifat zuhud. Ada kita dasar sekali setahun aja juga dapat benih, nah menyimpan cukup sekali setahun, tapi munnya berlebih kalau pina benere tahun ini maya 2 tahun simpan nih gesan maya 2 tahun kini benere kalau pina kada berbuah benih pas ada sudah persiapan gesan tahun kada berbuah benih pas saya. Jadi yang bila hendak berjual benih, bila hendak berjual benih usang, itihi dahulu benih maurai kada kah. Mun benih belum maurai jangan hendak dijual benih usang. Jual-jual kalau kada berbuah benih kada mengatam. Pas kada lagi nih, mun duitnya sudah siap aja kada apa-apa kalau pindah duitnya benerai tak lain deh duitnya. Nah, mun duitnya masih di tangan yang mana aja nuker beres. Kayak itu orang beheri kedah kon jual benih usang, amon urai benih belum kelihatan. Bila sudah kelihatan urainya masak dah, hanyar hakun berjual benih usang. Bah anak 7 nu dimakan nih benih kedede di mapak. Nggak ada begaru kepala kan jebakannya anak 7 nu dimakannya kedede. Maya setahun, maka kita bahumani itu penghibat mana tawakal rusak. Bah batanam tu mahadang 6 bulan kalau hanya mengatam 6 bulan mahadang besarah lawan Allah Taala. Ada orang berdagang berjualan hari ini kita berhujung, esok bisa berhujung esok. Orang berjualan kita bahumani, menyamau rusak setahun pulang mahadang pulang setahun mahadang. Nah nagisan mahadang setahun itu enggak ada persiapan makanan ya deh lebaran gegelabakkan mencari makanan mayu setahun. Maka jika ia menaruh makanan yang lebih daripada setahun itu niscaya keluar ia daripada martabat zuhud. Bisi benih mayu makan 10 tahun menyimpannya, waduh kebanyakan bisi benih kawan aja bang kisah di gambut tuh 50.000 balik bisi benih orangnya jadinya kurus awak jakaban lamak awak kurus orangnya bisi benih 50.000 balik kayak pajak mau makan nyakanya banyak bisi benih tuh gaji gancang makan lamak awak iya amja kurus orangnya ajar lamak aku hajar makasih dan bisi benih 50.000 balik berapa tahun itu memakan lebih pada setahun saya keluar daripada martabat zuhud. Tetapi jika tiada baginya usaha kada begawi dan tiada mau mengambil daripada tangan orang kada mau minta-minta seperti Daud At-Tai maka bahwasanya ia mempunyai 20 dinar duit dari emas 20 dinar jika dialih ke garam 500 gram 20 dinar jika dialih ke gram timbangannya 500 gram. Sidin kita begawi menyimpannya maka ditaruhnya disimpannya nang 20 dinar akan dia maka memadai atau alias cukup dengan dia 20 dinar 20 tahun. Kada sing carian lagi sing kada begawi lagi menyimpannya kesan nang 20 tahun kesan makan kesan minum nang 20 tahun 500 garaman emas sidin menyimpan. Maka yang demikian itu menyimpan kesan makan 20 tahun tiada membatalkan akan makam zuhud. Maka dan martabatnya di dalam akhirat kada menghilang akan lawan sifat zuhud mun orangnya kada sing gawian lagi kesan makan 20 tahun siap sudah behadang. Bermula martabat zuhud itu 3 perkara. Pertama bahwa ia meninggalkan akan dunia, kada memiliki dan kada mencintai. Maksud meninggalkan dah kada mencintai dan kada ada rasa memiliki, mengikuti lawan duit cuma kada rasa memiliki, padahal hatinya condong kepadanya, tetapi disungguh-sungguhinya pada menghilangkan akan dunia itu di dalam hatinya. Behimat benar rasa kada mencintai, rasa kada memiliki itu behimat benar. Tangan mengikuti juga lawan duit, lawan benih mengikuti tangan. Inilah permulaan zuhud. Yang pertama hendak taga behimat berusaha meninggalkan sekira awak kada mencintai lawan nang baras benih rumah dan harta-harta lainnya.
Yang kedua, martabat tingkatan yang kedua bahwa benci hati daripada dunia, lagi tiada condong hatinya kepada dunia karena mengetahui bahwasanya tiada dapat berhimpun antara dunia dan kesenangan akhirat. Kada mau terkumpul kesenangan dunia antara dunia dan kesenangan akhirat dalam surga. Nyata aja pang beda dunia lawan akhirat. Jadi kada ada hati mencintai, kada ada lalu mencintai, dan kada ada rasa memiliki. Yang ketiga bahwa condong hatinya, bahwa tiada condong hatinya, kada kepingin, kada mencintai kepada dunia dan tiada benci daripadanya benci, kada juga mencintai, kada ada rasa memiliki. Tetapi adanya dunia dan tiadanya sama jua, ada lawan kada ada sama. Ada dunia, ada harta benda, kada jua mun kalapak-kalapak kesukaan kada jua, kada ada pulang, kada ada harta dunia, kada jua sedih amok, kada jua. Nah nang ini nang mantap benar, nang ketiga nih nang mantap benar, ada lawan kada ada sama. Ada kada kalapak-kalapak juga kesukaan, kada ada pulang berpisahnya kebakaran kah, dicuntan orang kah, harta kada juga, amok kada ada juga, gerenum-gerenum pusang kada juga, ada lawan kada ada sama jaja sidin. Dan adalah harta le kata-kata sidin, tulisan sidin sini harta bahasa kita. Dan adalah harta juhud nang rasa kada dimiliki, rasa kada dicintai itu padanya seperti air nang kaya setitik air, nang kaya setitik air, dan khazanah Allah, perbendaharaan alias simpanan Allah itu seperti laut, seperti lautan. Jadi harta yang ada pada kita tuh kayak apa aja banyaknya dibanding lawan nang kekayaan Allah Ta'ala, setitik air aja nang ada di julungi Tuhan lawan kita, dibanding lawan kekayaan Allah Ta'ala nang kayak air seluruh lautan di dunia. Banyak lautan kalau kita nih pada deretan, banyak lautan pada deretan, banding setitik air lawan nang banyak di lautan. Jadi nang di lautan tuh kekayaan Allah Ta'ala, nang setitik air tuh di julung Tuhan kayak kita harta nang ada kayak apa aja sugihnya manusia, banyak benar bisi mobil, ya tuh dibanding lawan kekayaan Tuhan jauh beda. Setitik air di kayak kita dan air nang ada di lautan milik Allah Ta'ala jauh benar. Kalau diumpamakan lagi, burung mencelup patoknya ke lautan, burung mencelup patoknya ke lautan, saapa banyu nang merikit, saapa banyu nang merikit di patok burung, saitu tuh dikitnya harta nang dijolong Tuhan lawan makhluk nang ada di dunia nih. Itihi nang tinggal di lautan banyak benar, itihi di patok burung besahnya dikit aja. Ilmu kayak itu juga nang dijolongi Tuhan lawan nang hamba di seluruh dunia nih, kada banyak, ada dikit aja dibanding lawan nang ada di kayah Tuhan ilmu nang dijolongi Tuhan dikit aja kayak apa banyak nang merikit di patok burung besah itu aja nang dibagi oleh seluruh makhluk nang ada di dunia, dibanding lawan nang ada di kayah Tuhan nang kayak air di lautan. Banyak benar air di lautan, kekayaan Allah Ta'ala banyak benar. Dalam Al-Quran, wa ma utitum minal ilmi illa qalilan, tidak aku berikan akan ilmu melainkan sedikit. Saapa ada banyak nang merikit di patok burung untuk ada banyak kada, itu gin nang sedikit tuh gin dituntut dicari sampai habis umur, kada mau habis juga. Ilmu nang dijolongi Tuhan sedikit toh, sampai habis umur 20 tahun, 30 tahun, 40 tahun, 50 tahun menuntut mencari, iya tuh kada mau habis juga. Makin lawas menuntut ilmu, makin merasa benar bungol tuh, makin merasa benar bungol, makin lawas menuntut ilmu, makin merasa benar bungol, kada ada mau kanyangnya lawan ilmu, kada ada mau kanyangnya lawan ilmu. Nang sedikit tuh aja dibagi di seluruh dunia, sampai habis umur menuntut, iya tuh kada sing habisan.
sampai habis umur menuntut ya kada mau sing habisan, malah rasa bebungul lagi, makin bertambah ilmu makin bertambah rasa bungul, makin bertambah ilmu makin bertambah rasa bungul, kada ada mau habis, kada ada mau kanyangnya menuntut ilmu nih dasar, kada ada mau kanyangnya. Jadi sedikit saja harta ilmu non dijulungi Tuhan dikayah makhluk nih dibanding lawan kekayaan Tuhan. Makin lagi bahari bilang lautan aja seduniaannya lagi hanyaran diulah Tuhan, kadeda daratan kadeda lautan aja. Pemulaan gusong nang timbul, pemulaan gusong nang timbul, iya tuh tanah Makkah tuh pemulaan tuh gusong nang timbul, beganal gusongnya lautannya sesar bahelus sampai ke anu kita nih gusongnya jadi deretan sampai ke anu kita nih berapa puluh ribu tahun jadi gusong kalau luasan sampai ke kita nang pemulaan congol gusong Makkah itu panangahan dunia, di situ pemulaan gusong timbul asal banyu jasa duniaan. Banyu seduniaan timbul gusong ya tanah nang ada di Makkah itu pemulaan timbul gusong panangahan dunia Makkah itu. Jadi bila jam 12 siang di Makkah tuh, bila jam 12 siang di Makkah tuh kadada ambayang cacagetannya matahari di Makkah tuh kadada ambayang jam 12 kadada ambayangnya karena pas di panangahan dunia di Makkah tuh mataharinya pas di panangahan. Ada dana kita nih tiheha bila jam 12 ada tak miring, ada ambayangnya sesuatu bila diandaki bilah atau tongkat diandaki ada tuh miringnya, ada ambayangnya pas jam 12 dan kitanya ada ambayangnya sudah kada lagi di tengah dunia nu kita nih tahu di pinggirnya sekali kada ada orang pernah tatamu mencari pinggir dunia panangahan sama sekali di Makkah tuh kada ambayangnya pas-pasan di tengah mataharinya jadi ambayang kada di saat jam 12. Dan tiada berpaling hati kepada harta itu sekali-kali, tiada kepada gemarnya dan tiada kepada bencinya. Dan martabat yang akhir ini yaitu yang terlebih akmal, lebih sempurna, ada lawan kadida sama aja. Dan martabat yang terlebih akmal daripada ini juhud arifin, juhud bubuhan wali-wali. Nah kayak apa juhud bubuhan wali-wali, yaitu tiada berpaling hati kepada suatu yang lain daripada Allah Ta'ala, sama ada suatu itu daripada dunia atau daripada akhirat. Jadi bubuhan wali-wali itu hatinya kepada Allah Ta'ala, kadada kepada dunia dan kepada akhirat, memikirkan surga kadada. Allah Ta'ala jangan diingat. Ma fil qalbi syai'un ghairullah, tidak ada di dalam hati sesuatu nang lain pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala jadi ingat nang ini juhud bubuhan wali-wali, nang lain kada ada masuk ke dalam hati, nang masuk ke dalam hati Allah Ta'ala aja. Dan hatinya sungguhnya hati mereka semata-mata berhadap kepada Allah Ta'ala, mengingat Allah Ta'ala tupang bubuhan wali-wali, nang lain kada masuk, tiada hirau kepada dunia, mengikuti Jepang jualan duit cuma kada masuk, dan tiada hirau kepada akhirat karena telah diketahui bahwasanya dunia dan akhirat, surga itu telah ada pada tangan mereka, telah ada pada tangannya, dan yang telah dijanjikan dan telah dijanjikan oleh Allah bahwa surga itu bagi orang mukmin. Apalagi mikirakan mun sudah apa ngarannya anu dapat juga dijulungi Tuhan juga surga, kada mikirkan surga lagi, dapat kayaknya surga kada pangmun pasti, kalau pina kada boleh disambut pasti masuk surga, kayak berhajat Tuhan pina pasti-pastian gitu. Dapat surga bagi orang yang mukmin dan taat akan dia serta tulus ikhlas, seperti firman Allah Ta'ala, innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala itu telah membeli alias menukari daripada orang yang mukmin itu, ditukari Tuhan akan diri mereka, diri kita nambah iman kepada Allah ditukari Tuhan, dan harta yang ada lawan kita ditukari Tuhan dengan bahwasanya harganya diri dan harta dengan harga bagi mereka itu surga. Jadi harga diri kita nah hakun beriman kepada Allah dan harta ditukari Tuhan dengan harga surga.
Cuma kayaknya pang Tuhan jolong surganya. Karena kawapang dijolong Tuhan di dunia nih, kita ada tempat gajian di dunia nih, kita ada tempat balasan di dunia nih nang ada tempat cobaan aja di dunia nih, kita ada tempat balasan amal, kita ada surga, kita ada karena kawa juga dijolongnya surga di dunia. Seikong orang beriman aja Tuhan menjolongi surga, perjalanan 500 tahun luasnya. Seikong orang beriman tadi jolongi Tuhan surga, perjalanan 500 tahun luasnya. Seikong aja skalsel ini kada muat, surgaku aja surangan kalsel ini kada muat, apalagi kita salanggaran semusalaan nih makinnya kada muat sur dunia nih mun dijolongi Tuhan surga kada muat. Luas benar seikong orang beriman aja perjalanan 500 tahun kalsel gen kada muat seikong aja hanyar belum semusalaan. Jadi di dunia ini kada ada tempat balasan, kada ada tempat gajian. Bubuhan pegawai benar di dunia ini ada tempat gajian, tempat balasan. Di akhirat kena bagi kita ada gajian kena di akhirat di dunia kada ada. Sugih tu pangjar, kada balasan lah sugih tu kada. Sugih tu cobaan benar bersyukur kayaknya kada kah menggunakan kayaknya harta nang dijolongi oleh Tuhan kada kah. Bilanya menggunakan menurut aturan main yang disuruh oleh Tuhan, ngarannya bersyukur. Bilanya kada bersyukur, nah karena kayaknya to siksa Tuhan kayaknya karena bila kada menggunakan harta menurut aturan yang disuruh oleh Allah Taala. Jadi sugih itu lain balasan, itu cobaan benerai dicoba kayak apa bersyukurkah kada kah. Jadi amun diri kita nih ditukari sudah oleh Allah Taala, apa-apa nang didatangkan Tuhan, apa-apa nang didatangkan Tuhan lawan kita jangan protes karena kita sudah ditukari oleh Tuhan. Ayam toh kita jual dah lawan orang, dia apa orang ayam toh. Jangan hendak lagi kita memprotes sudah ditukari orang lawan kita. Jangan lagi hendak diprotes-protes, hendak dimakani orang, kah dilapari orang, kah disembelih orang, kah tasarah orang lagi. Kayak itu juga kita lawan Tuhan apa aja nang didatangkan Tuhan lawan kita kada boleh protes-protes, kada boleh geronom-geronom, kada setuju, kada boleh karena kita sudah ditukari oleh Allah Ta'ala dengan harga surga. Kaina surganya Tuhan menjolong. Itu penghibatnya orang beriman, hebatnya orang beriman. Hakun betuhan Allah Ta'ala nang kada dilihat, hakun betuhan Allah Ta'ala nang kada dilihat, ditukari dirinya dan hartanya oleh Allah dengan harga surga. Hakun betuhan nang kada dilihat, ditukari oleh Allah Ta'ala dirinya dan hartanya dengan harga surga. Nipang tadi ayatnya, innal hastara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Hibatnya orang beriman, kayak hibatan hakun betuhan Allah Ta'ala nang kada dilihat, ditukari oleh Allah Ta'ala dirinya dan hartanya dengan harga surga. Cuma kayaknya surganya Tuhan menjolong. Al-Faslur Rabi'u, pasal yang keempat, sabri pada sabar. Bermula pasal yang keempat dari 10 pada menyatakan sabar. Kesabarataan ke 10 perkara ini wajib aja nih. Juhud tadi wajib, sabar nih wajib. Adapun sabar itu maka yaitu sifat kepujian yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran dengan beberapa ayat ditemui dalam Al-Quran mengisahkan kisah sabar dan berhimpun padanya pada sabar segala kebaikan dunia dan akhirat. Dan adalah Allah Ta'ala itu sertanya, maksudnya menolong, seperti firman Allah, fasbiru innallaha ma'as sabirin. Artinya sabarkan, sabar olehmu, sabarkan olehmu, karena bahwasanya Allah Ta'ala itu serta orang yang sabar, maksudnya menolong orang yang sabar. Cita-cita gen tidak akan berhasil amun kada sabar, cita-cita gen tidak akan berhasil tercapai amun kada sabar. Paman qadatil amalu illa lisabirin, tidak berhasil, tidak tercapai cita-cita mun kada sabar. Jadi selain daripada wajib dan apa ngarannya nih menghasilkan cita-cita mun kada sabar, amun kada sabar. Bahanu Allah Ta'ala tuh menyamani lawan kita, bahanu Allah Ta'ala tuh menyakiti lawan kita. Takana sidin menyamani, memberi nikmat, nah bersyukur gunakan, nang nyaman tuh gunakan menurut aturan main nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Takana sidin menyakiti, nah ya nang sabar tuh, sabar menyandang bala, sabar
nang belum diadakan Tuhan, sabar nang ditiadakan oleh Allah, sabar manggawi taat sembahyang, sabar puasa, sabar manggawi maksudnya. Jadi tekanan yang menyamani Tuhan, tekanan menyakiti, nang sabar kada boleh gerunom kada boleh pusang, kada boleh ngaranna gen kita hidup di dalam rumah bala, ad-dunya darul balwa. Dunia ini rumahnya bala, dunia ini tempat bala, dunia ini tempat bala. Bila kita begana dalam dunia ini pasti karena bala. Bila begana dalam dunia ini penuh dengan masalah, nah kayak itu. Pasti dapat bala cobaan, penuh begana di dalam rumah bala ini penuh masalah. Kada dapat masalah hidup di dalam dunia ini, karena dunia ini rumahnya bala, rumahnya cobaan, penuh masalah hidup di dalam dunia ini, penuh masalah. Kawin masalah, kada kawin masalah, baanak masalah, kada baanak masalah juga, pulang kada baanak tuh kan aneh juga. Baanak masalah, nang baanak rasa aja jalani aja tahu toh masalahnya. Kada baanak masalah, baminanto masalah, kada baminanto masalah, bacuco masalah, baharta masalah, kada baharta makinnya pulang masalah. Jadi di dalam dunia ini hidup penuh masalah, kadada bermasalah, kadada. Bila berpisah kinalan dunia hanyar, kadada lagi masalah bila berpisah lan dunia, alias innalillah wa inna ilaihi rajiun. Dada lagi masalah, masalah bini kadada lagi, masalah anak kadada lagi, masalah cucu kadada lagi, masalah minanto kadada, masalah penyakit kadada lagi juga. Bila sudah mati itu kadada lagi masalah bila sudah berpisah lawan dunia. Selama hidup di dalam dunia ini penuh dengan masalah karena berdiambang di rumahnya bala. Dunia ini rumah bala, darul balwa, rumahnya bala. Pasti karena banyak penuh lawan masalah. Siap-siap menghadapi, bener lagi, siap-siap menghadapi. Jam berapa dah ya? Pas aja lah tuh, pas aja lah. 5 menit lagi lah, 8. Nah sebutiknya pulang. Panjang lagi bab sabar nih. Nah sebutiknya. Futuhul Arifin halaman 23. Halaman 23. Bismillahirrahmanirrahim. Di tengah pinanya bacaannya sembungan semalam. Kaifa yatasawwaru ayyahjubahu syai'un wa huwa alladzi zahara bi kulli syai'in. Bagaimana terupa kadede, kaifa istifham ingkar, bagaimana terupa kadede, terupa ajaib, terupa bahwa sesuatu dapat mendinding Allah, sedangkan dia Allah yang zahir pada tiap-tiap sesuatu. Keterangannya hingga situ dah maknanya. Adanya sesuatu itu alias alam semesta, sesuatu alam semesta. Adanya sesuatu itu alias alam semesta menunjuki atas ada penciptanya, menunjuki atas ada penciptanya. Kata-kata lain, adanya alam semesta mengisahkan alam semesta ada penciptanya. Ada alam mengisahkan adanya alam, ada nang maulah. Adanya lampu tuh mengisahkan. Gitsidin menunjuki sini, nyaman mengisahkan. Adanya lampu menunjuki alias mengisahkan adanya PLN, adanya anak mengisahkan atau menunjuki mengisahkan adanya anak, adanya bapaknya dan abahnya.
ajaib anak ada, abahnya kadeda, umahnya kadeda. Adanya anak mengisahkan adanya abahnya dan mamanya. Adanya lampu mengisahkan adanya PLN. Adanya alam mengisahkan adanya Tuhan. Adanya burinik mengisahkan adanya bidawang. Amunnya bidawang nang baburinik. Nyata, jelas ada alam, ada nama cipta. Melihat alam, ingat lawan nama cipta. Itu rujukannya, kisah mengingat Allah Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahul haqqu. Akan kami lihatkan mereka tanda-tanda kami pada segala pihak dan pada diri mereka. Sini nakana sahibnya. Di langit, di bumi, di alam semesta, maulah ada soranganan engkadada nang maulah. Di diri kita, hibat ulahan Allah Ta'ala di diri kita. Tangan ada tumatisnya, batis ada tumatisnya, mata ada tumatisnya, bulu ada tumatisnya. Hendak mengangkat batis kanan, tak angkat batis kanan, hendak batis kiri, hendak tangan kanan digerak, tangan kanan, hendak tangan kiri, hendak menoleh ke kanan, hendak menoleh ke kiri. Bagusnya tumatisnya, ujar hati menoleh ke kanan, muha, bulu bergerak, hendak menoleh ke kiri, hati, bagusnya bergerak ke kiri, menoleh. Montong, langkap lawan lidah lawan giginya. Hati lengkap lawan jantungnya. Siapa ada nang kawa maulah, jangan maulah manusia, maulah nyamuk ke jangan lih, apalagi maulah manusia. Nah, namun kada Allah Ta'ala nang maulah. Nang paling ajaib benar juga rojohdi dakwah kita nih, iya utuh halus tuh. Itu halusnya nah di dalam tapih dan salawar ini ajaib benar. Di situ lalunya kami, di situ juga lalunya mani, di situ juga lalunya maji. Nah kayak apakah di dalam tuh ruangannya 3 buting 3 macam banyu tuh kan aneh. Utuh halus kita tuh, utuh longor tuh aneh benar. 3 macam banyu keluar di situ. Nah kayak apa di dalam tuh ruangannya kan anehnya. Tuhan maulah tuh anehnya. Di diri kita hibatnya Allah Ta'ala baulah-ulah. Ingat lawan Allah Ta'ala itu benar hasilnya. Hingga nyatalah bagi mereka bahwasanya Quran itu benar datang daripada Allah. Kesempurnaan ayat benar lagi ini, kesempurnaan ayat. Jadi alam semesta nih diumpamakan TV. Alam semesta diumpamakan TV. TV itu ada beberapa channel channel. Kok dapat bisa juga nyambet channel bubuhannya nang tahun dan tahunnya kan juga channel. Nah, di TV itu ada beberapa channel. Seluruh TV beberapa channel tadi menyiarkan Allah Ta'ala ada. Seluruh TV itu tadi menyiarkan Allah Ta'ala ada. Alam semesta nih diumpamakan TV. Tak buat diri kita alam semesta yang lain pada Allah Ta'ala alam ngarannya tak buat diri kita. Diumpamakan TV alam semesta. Seluruh channel TV menyiarkan Allah Ta'ala ada di langit, di bumi, berbagai macam di langit, bintang, bulan, matahari, di bumi, berbagai macam di diri kita. Isi siarannya memadahkan Allah Ta'ala ada. Memadahkan Allah Ta'ala ada. Maka bagi orang mubtadi, orang awam mengambil dalil untuk mengenali Allah adalah dari alam kepada pencipta. Dari alam kepada pencipta. Orang awam mengenali Allah. Alam diulah dalil. Orang awam ini yang dipermasalahkan Allah Ta'ala ada kada Tuhan. Ada kada Tuhan. Alam nyata-nyata ada. Alam nyata-nyata ada. Ada alam berarti ada nama Allah. Ada lampu berarti ada nama Allah. Ada anak berarti ada nama Allah. Nah lalu alam diulahnya dalil adanya Allah Ta'ala kada lain pang ni orangnya nama Allah ni
alam semesta ni mungkada Allah Ta'ala ada delegilin pada Allah Ta'ala nakawa ulah alam. Jadi dalilnya Allah Ta'ala ada alam semesta wujud sampai mutakalimun cukup berdalil alam. Bila kada berdalil imannya kada kuat, kada sempurna kini imannya bila kada berdalil. Mulai wujud sampai mutakalimun cukup diulah dalil akal, dalil Quran fardu kifayah, dalil akal alam semesta dalilnya mulai wujud sampai mutakalimun. Orang awam mengenali Allah Ta'ala berdalil karena nanti permasalahkan Tuhan ada kada mun alam nyata-nyata ada. Adapun orang wali, bubuhan orang wali-wali nang dipermasalahkan alam ada kada alam. Amun Tuhan nyata-nyata ada. Alam Tuhan nyata-nyata ada. Ada kita nang kada wali ini, alam nang nyata-nyata ada. Tuhan ada kada. Ajin kedede Tuhan. Ada bubuhan wali Tuhan nyata-nyata ada, alam benernya ada kada alam. Oh ada, berarti diulah oleh Allah Ta'ala. Jadinya kada ada dalilan lagi beban orang wali itu kuat. Sudah Tuhan nyata-nyata ada. Oh kayak itu bacaan guru Juhdi kayak itu. Kada boleh kita kada berdalil mengenali Allah Ta'ala. Kita nang kada jadi wali ini. Berdalil adanya lampu menunjuk adanya PLN, mengisahkan adanya PLN. Adanya burinik menunjuk adanya bidawang. Mengenali Allah dari alam kepada pencipta. Melihat alam, ingat lawan nang mencipta nang maulah alam. Kaifa yatasawwaru ayyahjubahu syai'un wa huwa alladzi zahara fi kulli syai'in. Bagaimana pasti kedede, bagaimana terupa pasti kedede terupa bahwa sesuatu dapat mendinding Allah sedangkan dia zahir. Allah Ta'ala zahir pada tiap-tiap sesuatu. Pada pandangan ahli suhud, pandangan ahli batin yang sudah pana bahwa zat Allah itu nyata pada tiap-tiap sesuatu. Diri Allah nyata pada tiap-tiap sesuatu. Itu bubuhan orang pana. Parasa juga hilang rasa adanya kesenturuman Allah Ta'ala orang pana nih. Ada nyata Allah Ta'ala, diri Allah Ta'ala. Ada kita nang nyata perbuatan Allah Ta'ala. Allah Ta'alanya, diri Allah Ta'alanya kada nyata, kita kada ada melihat. Ada beban orang pana, ini sudah hilang rasa diri Allah Ta'ala nang ada.